Salam alaikum. Aujourd'hui, je vais vous présenter une recette de tourtière à la viande hachée ou bien de tourte à la viande hachée. Donc, c'est une recette canadienne. Je commence par les ingrédients. J'ai préparé de la pâte. C'est la pâte que j'ai utilisée pour les chaussons. Vous pouvez la trouver sur ma chaîne. J'ai une pomme de terre hachée, un oignon haché et 3 gousses d'ail hachées aussi, une cuillère à café de sel, un quart de cuillère à café de poivre, un quart de cuillère à café de cannelle et un quart de cuillère à café de clou de girofle. Et j'ai aussi 250 grammes de viande hachée. مقادير بالعربية عندي الوصفة تاع اليوم هي وصفة كندية معروفة بلا تورتيير أو لا تورت en France في فرنسا. إذا عندي هنايا العجينة اللي استعملتها، العجينة المورقة اللي استعملتها في لي شوسون، وعندي هنايا 250 غرام من اللحمة المفرومة، عندي حبة بطاطا كبيرة هنايا مقطعة قطع صغيرة أو غابي، عندي هنايا عندي حبة بصل متوسطة مفرومة، وعندي 3 فصوص ثوم مفرومة، عندي ملعقة صغيرة من الملح، ربع ملعقة من الفلفل الأسود، ربع ملعقة من القرفة، وربع ملعقة من عيدان القرنفل مطحونة. الآن نبدأ بتحضير الوجبة، بتحضير الوصفة. إذا نحط كل المقادير مع بعض ونطيبهم على نار هادية. هنا في المقلاة تاعي وضعت 3 ملاعق من زيت الزيتون. Donc j'ai mis 3 cuillères à soupe d'huile d'olive dans ma poêle. Je mets l'oignon, la viande hachée, les pommes de terre, je mets sur un feu doux et je fais cuire pendant une quinzaine de minutes. J'ajoute les épices. إذا نضيف نوضع كل المقادير مع بعض ونخليها تطيب لمدة 15 دقيقة، وبعد ما تطيب نخليها تدفى شوية ونرجع معكم إلى مواصلة الوصفة. Donc je fais cuire sur un feu moyen pendant une quinzaine de minutes et je reviens pour finir la recette avec vous. Après cuisson de la viande, on passe maintenant à aplatir notre pâte. Donc je commence à saupoudrer de la farine. إذا من بعد ما حليت هنايا لاباط تاعي نديرها في طبق طهي. Donc après avoir aplati ma pâte, là je vais la mettre dans un moule. Et je vais enlever le surplus de pâte. إذا هنا غادي نستعمل مقص ونقلع نقطع كل هذيك الزوائد تاع العجينة. نجمع العجينة هذه اللي قلعتها ونعاود نسرحها باش نبلع لا tourtière تاعي. Donc je ramasse ma pâte et je reviens pour finir la suite. والآن نواصلوا في الوصفة تاعنا. إذا غادي نحاول ندير ثقب في العجينة. Donc je pique ma pâte et je vais badigeonner l'extrémité avec de l'œuf pour pouvoir coller la partie supérieure. إذا هنايا ندهن
الحافة بالبيض باش تسهل عليا عملية لصق الطبقة السفلى العليا عفوا. نوضع هنايا اللحمة المفرومة اللي طابت. Donc je dépose la viande hachée après 15 minutes de cuisson. نحاول نسرحها مليح باش نغطي كل الطبقة السفلى باللحمة المفرومة. من بعد هنا نجيب الطبقة العليا اللي وجدتها اللي حضرتها، ندير لها ثقب في الوسط. ونحاول نلصقها فوق الطبقة السفلى طبعا. Donc je vais mettre la partie supérieure en essayant de la coller avec les extrémités. Et voilà, elle est prête. Donc je vais juste la coller bien comme il le faut et je vais la mettre dans un four qui a été chauffé à 400 degrés Celsius, mais je vais la cuire juste à 180 pendant une trentaine de minutes. إذا نسخن الفرن تاعي على درجة 400 على 400 درجة، ومن بعد نهبط النار ل 180 درجة ونديرها ترطيب لمدة 180 لمدة عفوا على فرن 180 درجة لمدة 30 دقيقة. ومن بعد نرجعوا باش نشوفوا النتيجة. وما ننساوش ندهنوا الطبقة العليا بالبيض، ونرجع لكم بعد نهاية الطهي. Donc après cuisson, je vais vous montrer le résultat. Après cuisson de la tourtière, voilà le résultat. نتمنى تجربوها وتنجحوا فيها ان شاء الله. وشكرا على المتابعة. إذا أنا déjà قطعت قطعة. Donc voilà, j'ai déjà découpé un morceau. C'est vraiment délicieux. Je souhaite que vous allez le réussir. Et merci à tous les abonnés. Wassalamu alaikum fi ri'ayatillah wa hifdih. Ma salama.